Cara mendapatkan sound effect gratis. Nah, ada website yang menyediakan banyak sound effect gratis. Website tersebut adalah Mixkit. Di sini kalian bisa mendapatkan banyak sound effect untuk keperluan editing video kalian. Di menu kategori, kalian bisa memilih sound effect sesuai keinginan, seperti transition, sound effect lucu, dan masih banyak lagi. Untuk mempreview sound effect-nya, kalian bisa klik di sini. Dan untuk mendownloadnya, kalian bisa klik tombol download di sini.